Malawi Brief. Omvera, tsopano ndi nthawi ya nkhanga zaona, ndipo mwa nthawi zonse amene akutipasira ndi Comrade Mtanyiwa. Takhalani pomwepo. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumasana. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM chigawo cha kumasana. Ndabwera tsiku la lero la Christmas. Anthu ambiri kodi Comrade Mtanyiwa lero pa Christmas mwatikonzera zotani? Ndafika choyamba amalawi, ndabwera pano kufuna kuthokoza. Ndifuna ndithokoze chifukwa cha kufika tsiku la lero. Komanso ndofuna ndifunire amalawi nonse zabwino zonse wherever you are. Amalawi nonse ndikufunirani zabwino zonse konse kumene muli, amene mmadana nane, amene simmadana nane, amene mmandimba nyimbo, amene mukudziwa zonena kuti Comrade Mtanyiwa ifeyo ndi mdani wathu. Ndikukufunirani zabwino zonse, komanso ndikufunirani moyo wautali kuti Ambuye akudaliseni. Ndikuti ino amene mmandikonda ndikufunireni soni zabwino zonse, Mulunguso akupaseni moyo wautali. Uthenga wochoka pa Limpopo FM ndionena kuti ife ngati timu ya Limpopo FM tikufuna tikuyamikeni amalawi nonse amene mwakhala mukutichita support munjira ina iliyonse, kutilimbikisa, kutipempherera munjira ina iliyonse imene amalawi mwakhala mukutichitira. Tikufuna tikuyamikeni kunena kuti zikomo kwambiri, ndipo pamene tikutsendera kuyandikira kupita ku Christmas tikufuna mupitirize kukhala nafe. Ndikufuna ulemu upite kwa ma advisor amene mmanchita advise Comrade Mtanyiwa. Ndikanatha kutchula mayina, koma ambiri mwa inu simmafuna kuti ndizikutchulani mayina chifukwa ena mukugwira ntchito mboma, ena mukugwira ntchito mmakampani aboma. Komano ndifuna ndikuyamikeni chifukwa cha malangizo amene mmandipasa siku ndi siku. Malangizo anu amapangisa kuti anthu azindikonda. Malangizo anu amandipangisa ineyo chilimbikitso kuti ndizipita chitsogolo. Sindikutchulani mulipo ambiri. Ndifuna ndifunire zabwino ma activist onse, ma activist nonse, odana nane osadana nane. Ndikufunireni Christmas yabwino. Komanso pamene tikupita ku chaka chatsopano ndikufunireni zabwino zonse. Uthenga wangu kama activist ndonena kuti tiyeni tigwire ntchito kwambiri polunikira bomali, zoti lichite ndi zoti lisachite. Tikatero amalawi azatikonda, komanso bomalo lisatikonda chifukwa amene akuzuzula umamukonda. Amene iweyo sakukudzudzula kumapanga zoyipa nkumangomuyang'ana, uziwe zonoti sukumukonda. Ndiye ndifuna ndipemphe ma activist pamene tikuyeneka tiyankhule. Pamene tisakuyeneka kuyankhula tisayankhule. Pofunika kuyamikira tiyamikire, pofunika kusayamikira tisayamikire. Koma ntchito yathu yayikulu ikhale kulunikira boma,
ndikulikumbutsa zimene boma linatilonjeza kuti litipangire. Likatipangira chinthu chija tiyeni tithokoze, ndi chimene chikufunika. Mu chaka chimenechi tisamve ma activist we ngati achule ngati agalu. Tikufuna activist akabwera anthu azimva kunena kuti Luleya Makatana anabwera ndipo wayankhula ichi, wayankhula za nzeru. Munyanana anabwera wayankhula za nzeru. Aponi Kalindo anabwera ayankhula za nzeru. Alaiton Mangocha anabwera ayankhula za nzeru. Activist watu, activist woyimira dziko azisiyana ndi activist wa chipani. Chifukwa wa chipani ayenereka kungoyankhula zabwino za chipanizo, zoyipa sangaziyankhule. Koma activist amene sakuyimira chipani akuyeneka kuyankhula zabwino ndi zoyipa zimene zikuchitika mchipanimo, ndi cholinga chipani chija chisiona kufoka kwawo ndi kuti akonze, ndi kuti tsogolo la chipani chija likhale lolimba. Chifukwa likutha kuona kuti pakuti pali dzenje tikakonze. Koma tikangoti tingoyankhulira chipani chizabwino nanga zoyipazi aziyankhule ndi ndani? Ndiye ndi udindo wa a Comrade Ntanyiwa, a Luleya Makatana, a Boni Kalindo, a Laiton Mangochi, a Richard Mphepo ndi ena anyani ya mphongo osayang'anira. Chimene tikufuna ndi kunena kuti tikonze dziko. Kumapeto kukonza dzikolo aliyense azakondwa. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Pomaliza ndisanabwere ndi nkhanga zaona ziwiri zitatu, ndikufuna ndithokoze kwambiri ku banja la Amtharika. Ndikufunireni zabwino zonse ku banja la Mtharika mu nyengo ino ya Christmas. Palibe kanthu ineyo ndikudyera mtoliro ala Comrade Ntanyiwa kupempha kwa chikulu tikubere. Palibe kanthu ndikudyera mtoliro ndavomereza kumoti mmene zimakhalira. Koma ndikufuna ndikufunireni zabwino zonse Amtharika, ndipo ndi mapembedzero ndi mapemphero anga kunena kuti Mulungu akupaseni moyo wautali, ndi kuti masomphenya zolinga zanu zimene mukufuna kulichitira Amalawi pamene mukuzatula pansi kuti pano ndikupuma, ndikufuna ndizimwa madzi a munyanjawa. Amalawi tizakukumbukireni angakhale Mulungu atakhala kuti wakutengani. Chifukwa anthutu akhala kukupangirani amwalira koma simukumwalira, sakudziwa chimene Mulungu wakukonzerani. Amtharika kumene muli inuko mumve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti Comrade Ntanyiwa amakukondani. Mayi Mutharika mumve kunena kuti Comrade Ntanyiwa amakukondani. My journey answer wherever you are. Musakhumudwe. Muliminga njiramu kukafika uko kumene kuchedwa ku Yerusalemu uko mwenereka kuti muduse munjira zovuta. Koma chimene ndingakupempheni my journey answer, pemphero ndiye yankho la zonse. Ndikufunireni zabwino zonse ine Comrade Ntanyiwa. Agangata ndikufunireni zabwino zonse kumene muliko. Ndimakuthokozani ndikakuyimbirani mmandiyankha telefoni yanga. Ambuye azikudalisani. Amkhito ndikufunireni zabwino zonse pali Limpopo FM. Ndikakuyimbirani foni mmandiyankha. Mayi wanga Mayi Navicha ndikufuna ndikuyamikireni, ndikayankhulana nanu mmandiyankha. Ndikuthokozeni kwambiri, mtima umenewo musamusiye. Kwa nonse amene simayankha amatelefoni ndikudziwa mmakhala kuti muli ndi bize, ndi mabize amenewo akazatha muzatiyankha amatelefoni athu. Koma ndikufuna ndiyamike koposa nonse amene mukugwira ntchito limodzi ndi a president kufuna kutukula dziko la Malawi. Ndikufunireni zabwino, nduna zonse zabwino.
maboma nduna zonse sindingathe kutchula nduna imodzi ndikuyamikireni mwayamba bwino. Tiyeni pamene tikubwera chaka chatsopano tikufuna zabwino zimene munatilonjeza ife Amalawi mutichitire. Mukatichitira muonanso Amalawi 2030 mmene azapangire azanenanso zikomo kwambiri pokubwezeresani mboma. Ngemu yake itu ndi imeneyi. Inu mukachita zabwino Amalawiso azakuchitiraninso ni zabwino. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Nonse ovutika, nonse othodwa, nonse osowa, nonse osauka, yang'anani kwa Mulungu. Pemphero ndi yankho la zonse. Kugwada pansi ndi kumoza Mulungu. Tsekereni muchipinda chanu pemphero losweka mtima ndi limene Mulungu amalilandira. Mayi awa Comrade Ntanyiwa ndiyamikiretu pobereka mwanayi. Ambuye azikudalisani kumene muliko. Amalawi, mlangizi wina dzina lake ndi Linda amene akuchokera ku Mulanje kumene kundi dera lija la Mtramanja constituency ya a George Chaponda wabafe Teresa yonse. Ndifuna ndipemphe a George Chaponda kunena kuti nthawi dzina la munthu limatha kumaipa chifukwa cha anthu ena amene samakonda dera lawo. Ndeni mafuna mufufuze kunena kuti Linda Matumba ameneyi ndi mlangizi. Linda Matumba afe Teresa wapita nawo kuti amene anayenereka anthu am constituency yanu achaponda kuti alandire Teresa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji nonse kwa msangolo wanga komanso amukito komanso Chisale ndimafuna mutifufuzire apolisi awa amene akuthandizira kutulutsa chimanga ku border ya ku Zambia. Apolisi amenewa ndi Afa Suputu Zinyongo komanso Sabu Inspector Ching'amba. Apolisi amenewa akuthandizira kuti chimanga chizituluka kuchoka ku Malawi chizipita ku Zambia pa border ya Mchinji. Ndiye tikufuna mutithandizire kunena kuti nkhani zimene zitidziwe Amalawi aku Mchinji asagone ndi njala chifukwa chenoti wina akuthandizira kuti chimanga chizipita. Ndati ndikuululani nonse chaka chimene chibwerachi ndikubwera ndi full force. Program yangayi akundipasira ndi aja azimayi amene atulusa nyimbo zawo, azimayi Kaya CCP, Kaya Women's Church Choir amene wanda amene akundipasira program yanga masanano tsiku lino la Christmas, ndipo atulusa nyimbo mbambande nonse amene makonda nyimbo za uzimu kufuna kusisimuka ni nyimbo za uzimu komanso tikufuna moyo wathu wa uzimu mu chaka chimene chibwerachi kuti usinthe. Taimbani namba la 0882 142417. Taimba namba la 0882142417. Mufose kuti tikufuna nyimbo za azimayi apakaya CCP kumene kuti kwachinakanaka kumulanje. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti judiciary yathu you color talk of the day. Tsiku ndi tsiku tikuyankhula zokhuzana ndi judiciary yathu. Richard Chimwendo tonse tamva zonena kuti atuluka. Ndeni mafuna kuti ndidziwe kunena kuti ndi malamulo ati amene jaji ali kunyumba kwake ndakuti kutumiza email kunena kuti basi Richard Chimwendo mtumizeni. Ena onse osauka nkhani zawo zimakambidwa aliyense akuona. Nkhani zawo lemera zili mma email. Ndeti mafuna tipemphe kuchachiko na kumakotiko na feso mutiroli muzitilembera ma SMS mafoni mwatu tikakhala tili kundende kukhandira weruka khandira Mulungu kuti auzene akuti atuluke. Tufuna zonse zizikhala zofanana. Ndizomvesa chisoni Richard Chimwendo atulusidwa. Jaji ali kunyumba kwake, wina ali kundende kutulusa email address mutuluseni ameneyo. Osati kukaima pa court. Malawi watu akupita kuti. Utenga wanga ndikufuna ndikuchenjezeni DPP 27 ngati mudza kwemboma chifukwa cha chibwana chimene chikuchitika. MCP mmene imatuluka mboma inakuyikirani khwekhwe ndekhwekhwe lake ndikumakoti kumene inuyo muzipita koma milandu zikusonyeza kuti zizivuta kuti mukayiwine milandu iji. You need to sit down muone kunena kuti kodi mpanga bwanji. 27 ikuoneka ngati ndikutali sikutali. Kuli nkhani za Chilima, kuli nkhani za Chiwaya ndi anthu ena
amalawi ayamba kuluza hope kunena kuti kodi milandu imeneyoyo izatheka sizatenga zaka 7 kutsogoloko ikukambidwa. A DPP mukuyenereka kusamala kwambiri ndikuti chenjezo langa lipite ku chipani cha DPP. Ngati simsamala ndi majaji amene anakhazikitsidwa ndi MCP azakugwesana. Musatikumbukira mawu amene ndikuyankhula lero, musakumbukira kunena kuti linali pa Christmas limene Comrade Ntanyiwa anayankhula. Ndikufuna ndikupempheni ku DPP musapange chibwana kwambiri, kapena tinene kuti ku opposition kuja kunali bwino mmasangalala nako. Ngati mmasangalala nako ku opposition zipangani chibwana, koma ngati ku opposition kuja kumawawa mukuyenereka kuti musamale kwambiri, mukuyenereka kuti musamale kwambiri. Tikatereso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanyiwa a DPP. Ndimakukondani, ndimakumvera ni chisoni, timafuna kuphedwa chifukwa chonena kuti mwina mwake inuyo mukabwerapo zinthu zichite bwino. Pena tikaphala timati mwina tinaluza mphamvu zathu, koma zonse akuziwa ndi Mulungu.